Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikaso nthawi ino imene tikupemphera likhale limodzi Bible lanu mukaenera pafupi cholembera komanso polembapo kuti zina zimene zikambirana pano muzitozilemba komanso muzitoka ndi nthawi yoziwerenga komanso zimvetsetsa kuti makamaka mukakhala ndi nthawi yoti mufunafuna mfunsafunso muzitotifunsa pamene papo mmene tipereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito tifunsafunso ndipo tikukonzeka kukuthandizirani pafunso imene mungafunse komanso mwina mukakhala ndi phunziro limene mungakonde lidzatha kukambirana napo tidziwitseni mugwiritsa ntchito nambala imene ipereke pamapeto komanso phunziro limene mukuzolipeza pa tsamba lathu la YouTube mungwangana Lilongwe School Biblical Studies kapena kubwera pa page yathu pa Facebook mungwangana Lilongwe School Biblical Studies nkuyipanga follow page imeneyo imene phunziro likatuluka timaliponya pamenepo limene likuzokuthandizani ndiso lero kuti muzitha kulimvera kapena kulionera pa nthawi yanu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa KC ku area 36 ku Lilongwe komanso ndi m'bale wanga pano. Ine dzina langa ndine Yohane M Kantinti kuchokera ku boma la Nkhatabe kudera la Chintheche. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu pakamusita. Tikuthokozeni m'bale wathu Yohane makamaka chifukwa chokhalira nafe limodzi pa tsiku la lero pamene tikhale tikukambiranaso pa phunziro lofunikira kwambiri. Ndikupempha kuti likhala lothandiza kwambiri chifukwa pali zinthu zina zimene zili zofunikira m'Baibulo koma anthu timazipeputsa timaona ngati zopanda ntchito kwenikweni zazing'ono. Makamaka china mwa icho ndi chokhudza dzina. Nthawi zina anthu dzina timaona ngati ndi chinthu chosafunikira kwambiri. Koma tikati tione inu kuti makolo anu akupatseni dzina loti Yohane anali ndi chifukwa ndithu. Inenso kuti makolo anga andipatse dzina limene ndili nalo la Vinjero panali chifukwa ndithu. Tonsenso amene tili ndi ana timaperekanso mayina kwa ana athu pa chifukwa. Ena amatchula dzina la mwana chifukwa cha zimene akumana nazo, ena amatchula dzina la mwana chifukwa cha zimene akufuna, ena amatchulanso dzina la mwana kuthandiza kuti dzina limene kozomupanga shepi kuti akhale mwana wa mtundu wina wake. Tiyamikire kwambiri chifukwa muli nafe limodzi pamene tikhale limodzi kukambirana zokhudza dzina. Kodi likati dzina ndi chani? Chabwino. Tathokoza chifukwa cha funso labwino limene lafunsidwa kuti tidziwe kuti dzina chikutanthauza chani kapena dzina ndi chani. Tikati dzina tikawerenga buku la Mateyo chapter cha 21 pamenepa tisadafotokoze tione kuti kodi chapter 1 verse 21 buku la Mateyo. Lunena kuti ndipo adzabala mwana wa mwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Tsono pafunso lakuti kodi dzina ndi chiyani kapena dzina likutanthauza chani, dzina chimatanthauza kapena chimasonyeza umwini mwachitsanzo kapena mopitirira kufotokoza. Maka kwambiri ni kuti pa buku la Mateyo chapter cha 1 verse 21 pamene tipaona kuti Mulungu akumtuma ngelo kuti amudze Yosefe kunena kuti mwana amene adzabereke mkazi wake kapena chibwenzi chake Maria adzamutche dzina Yesu. Apereka chifukwa chimene adzamutchere dzina Yesu ndicho chifukwa chakuti chani adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Ndagwirisira ntchito mawu kuti anthu ake. Anthu akewo adzatchedwa motani? Machitidwe chapter cha 11 verse 26 timaona kuti anthu ajadi anayamba kutchedwa cha Akhristu chifukwa cha chani cha dzina lakuti Yesu limene linapatsidwa. Ndino dzina chikutanthauza umwini kapena chimasonyeza umwini wa chinthucho. Chifukwa chiyani Bible latsindika kunena kuti adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Ndino liwu lakuti dzina kapena mawu kuti dzina chimatanthauza kusonyeza umwini. Mwachitsanzo
anthu mukakhala pawiri monga takhalira pano. Ineyo ndine Yohane, ineyo ndino Vinjero. Yeah. Wina mmodzi mwa ife kapena mmodzi mwa ena akuite na Yohane. Ineyo mungapite ngati? Ayi. Kutanthauza kuti chani? Dzina lija litanidwa kuti Yohane kuti lipite kuja lasonyeza kuti ofunikira kuti apite kuja ndani? Ndineyo. Yeah. Kutanthauza kuti dzina lija lasonyeza umwini wa amene akufunika chani? Kumalo ache. Yeah. Tikawerenganso buku la Genesis chapter cha 2 verse 19 timaonanso kuti Yehova atalenga zonse. Tione kuti Bible lutiuza yani. Pa verse 19 buku la Genesis chapter cha 2 Bible liwuruza ife unena kuti ndipo Yehova Mulungu anaumba ndi nthaka zamoyo zonse zamuthengo ndi malambe zonse zamumlengalenga, ndipo anapita nazo kwa Adamu kuti aone mayina omwe azadzitcha, ndipo mayina omwe onse anadzitcha Adamu zamoyo zonse omwewo ndiwo mayina awo. Ndino pa meaning ija kapena paliwu ija kuti dzina maka meaning chimene chotanthauza dzina kusonyeza umwini. Tiona soti mu nthawi iyi Mulungu ataumba zonse zolengedwa, Bible latsindika unena kuti anatenga zinthu zija napita nazo kwa Adamu. Napereka chifukwa chimene anapitira nazo kwa Adamu chakuti yani akazitche mayina kapena akaone mayina amene angayenere kapena lofunikira kuti zichedwe. Yeah. Pali zinthu zina zimene Adamu anazitchula according to mmene zikurani zionekera. Tili ndi nyama ina imene ilikadya nsonga yaitali khosi. Chimene chija anachitcha dzina lija chifukwa cha mmene chikurani chionekera. Yeah. Makukombite tsindike unena kuti Mulungu atampasa munthu uja kuti azitche mayina amafuna kuti zinthu zija zionetsere umwini kapena zidziwike umwini wa chinthucho. Maona? Ncholinga chakuti akanena kuti ipha nyama yakuti akadziwe kuti andisakaphe uyu koma ndiphe chani? Kalulu. Ndisakaphe nyama yakadya nsonga koma ndikaphe chani? Njovu. Chifukwa chiyani? Wazipasa mayina. Ndiyeno Mulungu akamuza kuti ipha nyama yakuti asakasochere pokapha nyama ija. Yeah. Kapena wina wake akamunena kuti tikukapha nyama yakuti ndikuti akapange focusoni pokapha chani? Nyama imene kusonyeza chani? Umwini wa chinthucho. Dzina limatanthauza kusonyeza umwini. Pamene mafotokoza nkhani imeneyo yofotokoza dzina inadzandikumbutsapo zinthu ziwirinso zimene zinachitika m'Baibulo lathu. Yeah. Buku la Yohane chapter chake cha 4 pa verse yake ya 12 tipeza kuti panali mkazi wina wa ku Samariya pamene wakumana ndi Yesu. Yes. Pa Yohane chapter 4 verse 12 ananena kuti kodi muli wamkulu ndi Atate wathu Yakobo amene anatipatsa ife chitsimechi namwamo iye yekha ndi ana ake ndi zoweta zake. Yeah. Apa pali chitsime chimene madziwika chitsime cha Yakobo. Yeah. Ne Samariya zimayo chakuti chitsime anatipatsa cha Atate wathu. So ndikuti chimadziwika ndithu kuti chitsime cha Yakobo ifo muno akanali ndani? Yakobo. Anali Yakobo amene anakumba chitsime chichacho. Zikuonetsa umwini, zikuonetsa kufunikira kwa chinthu chichacho. Komanso tikaona pa buku la Genesis chapter 17. Tendoneni buku limene la Genesis chapter 17 timapeza nkhani ya Abrahamu ndi Sara kapena Abrahamu ndi Sara. So tikupezamo kuti pa Yakobo chapter 17 verse yake 5 Abrahamu ndi Sara amene osinthidwa mayina awo kuchoka ku mayina awo akale kubwera ku dzina la Abrahamu. So tikaona buku la Yakobo la Genesis chapter 5 verse yake 17 akunena kuti sudzatchedwanso dzina lako Abrahamu koma dzina lako lidzakhala Abrahamu. Yeah. Ndakupereka chifukwa kuti ndakuyesa iwe Atate wa khamu la mitundu. Yeah. Ndikuona kunena kuti dzina lija limaonetsa kuti umwini kuti iwe anthu osadzachokera pa iwe Atate wa mitundu. Yes. Yeah. Ndechifaka kusinthidwa dzina lija kuti likhale ili chifukwa ilili likuonetsa izi. Yeah. So tikuona ndithu kuti ndi dzina ndilofunikira. Komanso pamene taona apa nthawi zina anthu limadzakhala ndi mafunso onena kuti mwina anthu ena amadzitenga kuti nzopanda ntchito. Dzina lopanda ntchito muchipembedzo. Tikhoza kuwathandiza motani? Chabwino. Zimachitikadi ndipo ndi ambiri mwayo makati nene kuti dziko lapansi limanena kuti dzina lilibe ntchito muchipembedzo. Yeah.
amati dzina lilibe ntchito. Ndiyeno kuwathandiza kwake nkakuti yani tikawerenga buku la Yohane 17 verse 17 luuluza ife choyamba kuti tipatulidwe muchoonadi. Ndautsindika kunena kuti choonadi icho ndo yani mawu a Mulungu. Chimene ndofuna kunena ndi chani kuti anthu fe tithandizidwe kuti dzina ndilofunikira komanso dzina sikuti lilibe ntchito nchakuti tipange focus on mmene Baibulo lonenera. Kodi ngati ife anthu tikunena kuti dzina lilibe ntchito Baibulo kuti chani za dzina? Choonadi chimene ndi mawu a Mulungu chikuti chani pa nkhani yakuti dzina. Ndiyeno ngati ife tikunena kuti dzina lilibe ntchito koma tikafika m'Baibulo tionetsera ife kuti dzina lili ntchito ndikuti tikhale chete. Tisamanene mawu kuti dzina lilibe ntchito. Pamene titaona dzina kuti nchiyani tadziwa kuti dzina limasonyeza umwini. Ndipo tiwonanso kuti amene anayambisa zonsezi kuti anthu fe tizitchedwa mayina komanso zinthu zonse zikhale ndi mayina ndi ndani? Ndi Mulungu. Pa Mateyu 1:21 Mulungu akumutuma Yosefe kunena kuti munthu amene azabadwe asamangokhala kapena asadzakhale opanda dzina koma anozamutche dzina nda Yesu. Ndikuti pamene Mulungu akumudza uja kuti azamutche dzina Yesu ndikuti dzina lilibe ntchito ngati? Ayi. Dzina lili ntchito. Tikabweranso buku lomwe lija tawerenga la Genesis 2 verse 19 pamene Mulungu akumpasa Adamu zonse zimene Mulungu anazilenga kuti azitche mayina. Mchifukwa chiyani? Anampasa zinthu zija komanso kumpasa ulemerero kuti azitche mayina kutanthauza kuti dzina lili ntchito. Ndikuti zomene anthu amanena kuti dzina lilibe ntchito ndi za iwo okha koma chifuniro cha Mulungu chikutionetsera ife kunena kuti dzina lili ndi chani? I think ziliso chimodzimodzi nga zina ukamazimva kuti anthu anena zimenezo koma zimene amachita ndi zimene amanena zimasiyana. Chifukwa kapeza kunena kuti mwina munthu wapita pa nyumba pa munthu ndi udzikafunsa kunena kuti ndimafuna mwina anene kuti Yonahe ndi mwina makulazo Yonahe ndi ndani? Ndati Yohane mudzinena bwino dzina lake sili menero. Maona imene akumukoza kuti usamanene zimene chimene afuna kuti adzinena zimene zosati zijani. Ndikunena kuti dzina lorani lofunikira. Komanso kama zimene manena zizo kudza ana utapita pa nyumba kukamva kunena kuti kuli mwana ndi mwana dzina lake ndani ali dzina lake mmacholowe anthu akozoti chani? So akudziwa kufunikira kwa dzina. Koma tsopano sifane ndi kunena kuti kudziko kuno kunena kuti dzina lofunikira koma repeto chipembedzo mati zopanda ntchito dzina lachani dzina silingapulumutse munthu. Tikuyiwala kuti dzina limaperekedwa ndi cholinga. Ndi munthu kuti adziganiza kunena kuti dzina losafunikira mu chipembedzo sinozori kwenikweni tikuganiza choncho chifukwa ndi chani? Chifukwa Baibulo likutithandizira likutionetsa komanso moyo wathu wa tsiku ndi tsiku umaonetsa ndithu kuti dzina ndi chinthu chofunika pachani pa chipembedzo. Is just unfortunate kuti anthu tikuziona mosalera. So tiyamikire kwambiri famwe koma sindizo mwina kuteka ndakudula ni mina maungamu mwina mfuna kuchezerapo zonsezo mwina. Ndikhopa rimwenena kuti ena wamanena kuti muchipembedzo dzina ndosafunikira. Yes, kwambiri. Komano tikafika gawo limene lili amachula ndithu dzina. Ndikuimbaso nyimbo dzina la Yesu litani lipambana komano angatuluka akati kuchipembedzo kuja achoka amazanena kuti dzina libe chani. Suna amazachula bwanji kuti dzina la Yesu lipambana pamene akunena kuti dzina lilibe chani? Komanso ena kuti dzina libe chiro chipembedzo bwanji iwo akamafuna kuyambitsa mpingo munthu amati akoma mpingo ukhale dzina ili ndi dzina lopanda chiro bwanji mukasakadzira famwezi mungona opemphera atu ali apo koma amakachula dzina ifake ndi chani? Kutanthauza kuti dzina ndilofunikira ndithu kwambiri. Zikuonetsa ndithu kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri. So taona ndithu kunena kuti sitinganene muchipembedzo kuti dzina lopanda ntchito. Dzina ndilofunikira muchipembedzo. Koma nthawi zina mwina anthu amabwera ndi fundo kuti dzina losafunikira ifa chosadziwa kufunika kwake. Lili ndi kufunika kwanji dzina muchipembedzo? Dzina lili ndi kufunikira chifukwa ndi zambiri zimene zingafotokozedwe.
koma malingana ndi baibulo tiona zifukwa zimene dzina ndilofunikira. Ambuye Yesu anatiuza ife unena kuti tikamapemphera tisakamakapemphera mu dzina lina koma no mu dzina la ndani? La Yesu. Kutanthauza kuti ngati ife anthu tofuna chinthu kwa Mulungu tiyenera tidzere mu dzina la Yesu. Ndiyeno kufunikira kwa dzina ubwera motani kapena ndilofunika motani dzina? Yankhoso ndilomwe lija la funso loyamba kuti dzina chiyani pamene layankhidwa kuti dzina limasonyeza chani? Umwini. Nde dzina limafunikira chifukwa chachani? Lifuna lisonyeze umwini wa chinthucho. Ndipereke chisanzo kuti dzina ndilofunika motani. Chisanzo chake chikhale chakuti anthu fisi tikhala patokha nthawi zonse. Timakhala pagulu. Pagulu paja tili kukhala paja aliyense amakhala ali ndi dzina lake. Nde wina achokere uko nkumakodola tabwera. Amene anyamuke pamene paja ndani? Palibe. Chifukwa aliyense azingodabwa akuyitana ndani? Chifukwa ndikuti chofunikira china chake chayiwalidwa kuti munthu chachigwirisire ntchito. Akangoti wangoyuza mawu kuti tabwera kungokodola tabwera palibe pamene angabwere chifukwa amene pagulu paja sangadziwa kuti ndani ndene kapena ndi uyu. Chifukwa okhaokha pagulu paja zifunsana ineyo aziti ayi uyuyu azikananso kuti ayi uyuyu ayi chifukwa chiyani? Adzivutika munthu uja chifukwa chofunikira china chake wasadati chani? Sadati. Komango chula dzina kuti wakuti pamene popo ndoti munthu uja atani? Ndiye kuti dzina lijaratani lafunikira. Ndeno dzina ndilofunika kamba kachani? Ndilofunika kusonyeza chifukwa chakuti limasonyeza chani? Umwini wa chinthucho. Tikapitanso m'Baibulo, n'chifukwa chake Baibulo limatiuza bwino lomwe pa machitidwe chaputala cha 4 m'vesi la 12. Pali mayina ambiri amene anthu anapereka kapene anatenga nkutchedwa pa chipembedzo. Ndiyeno Mulungu poona kufunikira kwa dzina anasankha dzina limodzi limene linachoka kumwamba linapatsidwa mwa ife anthu. Machitidwe chaputala cha 4 pa vesi 12 Baibulo linena kuti ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopatsidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Ndiyeno pamene papa Baibulo ufuna kutiuza ife chani? Funso ndi lakuti kodi dzina ndilofunika motani? Mulungu anapereka dzina lakuti Yesu, koma papa sadalitchule angoyankhula mophiphiritsa. N'chifukwa chiyani analankhula mophiphiritsa? Akudziwa kuti ku dziko kuli mayina ambirimbiri amene akutchedwa pa zipembedzo. Koma dzina limene linachoka kumwamba ndi la ndani? La Yesu. Mateyu 1:21 adzamutcha dzina lake Yesu. Ndiyeno chifukwa chake Baibulo linena kuti ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense. Akutanthauza kuti chani? Kutanthauza kuti kumene kuli dzina lina, kumene anthu akutchedwa dzina lina, kumene kulibe chani? Chipulumutso. Dzina limene linachokera kumwamba atsindika munena kuti palibe dzina lina limene linachoka kuti? Kumwamba lopatsidwa mwa anthu. Kutanthauza dzina la ndani? La Khristu. Ndiye ndilofunika motani? Choyambirira tiona ulamuliro wa Mulungu akupereka dzina lakuti Khristu limene lasankhidwa kuchokera kumwamba lipatsidwe mwa ifeyo. Ndiye dzina lifunikira motani? Lankhoso ndi lomwe lijalo lasonyeza umwini, latsindika kuti chinthuchi ndicho choona. Chimenso chimatiphunzitsa so ife kapena chimationetsera ife kusiyanitsa. Kani ndomwe ija yomwini ija. I think zambiri zimene zofotokozedwazo ndi zimene Baibulo likunena. Likutithandizira ife kuti timvetsetse kunena kuti muli mphamvu mu dzina, ndipo dzina ndilofunikira pa chipembedzo. Ina kuti ndilosafunikira bwezi Mulungu asanamutchulenso Yesu buku la Mateyu chapter 1 verse 21. Komanso tikuona buku la Machitidwe chapter 4 verse 12 kuti si dzina lililonse limene munthu angatanenso angapulumutsidwa. Ndiye pamene tikuganizira za dzina tiyenera ndithu timaziona kunena kuti sikuti zinangosiyidwa kuti munthu ene sakhoza kupanga zimene angapange mu chipembedzo. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ana athu timapatsa mayina ndi cholinga ndithu.
dzina ili lotanthauza ili ichi chioneka chonchi ichi chioneka chotere ichi chioneka motere chifukwa ndi chani zikuonetsa umwini. Ndio ifenso kwa ifenso moyo wauzimu wachipembedzo tinodziwa kuti tuli Mulungu anaziwolola kuti likhale ndi dzina ndi loonetsa umwini. Ichi njofunikira ifa chonena kuti tivoti tugonera pa chipembedzo. Tikakamba pa chipembedzo mwina lisanambe chipembedzo tikalowa ku dziko lino lapansi munthu akagula chinthu chimakhala mu dzina lake. Titenge tsanzo mwina sim card kumene sim card ijayi kuti ukayamba kuyigwiritsa ntchito amupangire chesa ID yanu ili kuti upangire chesa ukamafuna kutumiza ndalama pa Airtel Money itumiza dzina ndani ukanotumiza kwa munthu olakwika ukatumiza likuonetsa dzina ali ufulumiza kwa Yohane unatumiza dzina ulemba mavuto musatumize ndi namba yara chifuti dzina lija likuonetsa kuti pena pake pali polakwika si dzina limene limafuna ifeyo yayi. Koma tikuziona mu chipembedzo mwina anthu akumathoika mayina pa chinthu choti sichawo pofuna kusemphanitsa monga mwachitsanzo tikakamba nkhani ya mpingo pa Mateyu 16:13 Yesu ananena kuti adzakhazika mpingo wake. Pa Roma 16:16 mpingo ndi mpingo wa Khristu munthu wake amene ali Yesu. Koma tikuziona pa chipembedzo anthu akuyika mayina amene angakonde tikhoza kuwaunikira motani pa nkhani imeneyi akuyika dzina pa chinthu cha munthu wake akuyika dzina limene afuna. Monga semwe masikana kuti wagula malo dzina la munthu wake munthu wake wa malo ndamene maonetsa dzina lake ngati dzina loonetsa la munthu wake sungalero kuti nchakwayi. Tikozothandiza bwanji anthu amene akuyika dzina pa chinthu choti sichawo chabwino mu chipembedzo. Choyambirira tikawerenga buku la Yakobo chaputala cha 2 pa verse 7 koma tisadawerenge tikumbutsanenso pa nkhani ja inafunsidwa funso lija kuti kodi dzina ndilofunika motani. Maka kwambiri timafuna titsindike pa nkhani yokhuzana ndi dzipembedzo kapena chipembedzo. Pali ena amati dzina ndilopanda ntchito koma pawo khali ndi dzina ende kuchipembedzo kumene akupitako chilinso ndi dzina. Mwaona? Ndiyeno ukamaunikira zokhuzana ndi mpingo wa Khristu mungaso mwatikumbutsanso ku buku la Mateyu 16:18 pamene Khristu anakhazika mpingo wake kutanthauza kuti mpingo sungakhalenso mu dzina lina. Ndiyeno ngati munthu akukana kuti chipembedzo chisachidwe mu dzina la Khristu ndi pamene sono tutatenga buku la Yakobo chaputala cha 2 verse 7 akunena kuti pali funso akuti kodi sachitira mwano iwo wa dzina lokoma limuyitanidwa nalo. Mwaona? Tuchidwa mpingo wa Khristu ukamaunikira za mpingo wa Khristu amati ndi dzina chabe ilolo dzina lilibe chani ntchito ndekuti anthu aja amachitira mwano dzina lokoma limene ife timata tuyitanidwa nalo. Ndiyeno kuwathandiza kwake kwa anthu aja kukhale uku tikawerenga buku la Deuteronomy chaputala cha 12 kuyambira verse 3 mpaka na 5 Bible lituonetsera ife uruza unena kuti nimugumule maguwa awo ansembe ndi kuphwanya zoyimirisa zawo ndi kutentha zifanizo zawo ndi kulikha mafano osema a milungu yawo ndipo muononge dzina lawo lichoke m'malomo. Pa verse 3 maka kwambiri ndofuna mawu omalidzira amene alembedwa kunena kuti ndipo muononge dzina lawo lichoke m'malomo. Ndifunso ndira kuti tingawathandizire motani chifukwa chakuti pa chinthu cha mwini anayikapo chani dzina lawo kapena dzina la chifuniro chawo pamene Mulungu anapereka dzina lingati limodzi limene liyenera limire pa chani pa zinthu zonse kusonyeza umwini wa chinthucho. Ndino Bible Deuteronomy chaputala cha 12 verse 3 mawu omalidzira kuti tiyotse mawu kwambiri akuti ndipo muononge dzina lawo lichoke m'malomo. Mwachisanzo ndipereke chisanzo ichi munthu wina kamanga mpingo kapena kakhazika mpingo nalembapo dzina kapena natchedwa dzina lakuti Ganister Church. Ineyo ndinyamuke ndikasisita pamene pajapo ukalemba pakuti mwini wa mpingo ndi Khristu ndi ndikafufute ndikulembapo mpingo wa Khristu ndi mwini wake uja tithanapo kapena zitabwino ngati ayi koma nolemba kuti chani tiononge dzina lawo lichoke chani m'malomo kutanthauza kuti chifuniro cha Mulungu sichili choncho.
maona dzina lija lichoke. Chofunikira nchani? Pa verse 4 Bible linena kuti musamatero ndi Yehova Mulungu wanu. Mawu kuti tisamatero akubwera motani? Chifukwa chakuti Mulungu anapereka dzina lingati limodzi limene liyenera litchedwe pa zinthu zonse, dzina loposa mayina onse. Ndi dzina la ndani? Tilipeza mu chipangano chatsopano. Ndiyeno pa verse 5 Deuteronomy chapter cha 12 kunena kuti koma kumalo amene Yehova Mulungu wanu azasankha mwa mafuko anu onse kuyikapo dzina lake ndiko kuchokhalamo chake muzifunako ndi kufikako. Maona sono akuti life pamene dzina lija sono lafufutidwa kapena lachoka, zina zija tisamatero ndi Mulungu wathu. Mulungu akutitsimikizira ife kunena kuti yani kumalo kumene wasankha ndi kuyikako yani dzina lake ndiko kuchokhalamo chake. Ndikuti anthu aja kuti athandizidwe Bible luluza ife kunena kuti kumene Mulungu wasankha ndi kuyikako dzina lake. Ndino kumene Mulungu anasankha kamene chimene Mulungu anachisankha ndi yani timachiona m'buku la chipangano chatsopano. Mulungu anamutuma Yesu. Pomutuma Yesu tione kuti tikhulupirire zonse zimene Yesu atani akunena. Ndino kodi tikaone kuti Mulungu dzina limene analisankha mwa mafuko athu kapena pa dziko lapansi limene analipereka, mungasuta kuwerenga machitidwe chapter cha 4 dzina lochokera kumwamba ndi dzina lanji? Tikawerenga buku la Afilipi chapter cha 2 pa verse la 9 mpaka 11 pamene tione kuti Bible unena kuti mwa ichinso Mulungu anamukwezesa iye nampasa dzina limene liposa mayina onse, kuti mu dzina la Yesu bondo lililonse lipinde la zamwamba ndi zapadziko ndi zapasi pa dziko. Pa verse 11 akunena kuti ndi malilime onse avomere kuti Yesu Khristu ali Ambuye kuchitira ulemu Mulungu Atate. Kutanthauza kuti chani? Dzina limene auruza ife Deuteronomy limene Mulungu azasankhe mwa mafuko athu atiwonetsera kuti ndi dzina la Yesu Khristu. Kutanthauza kuti yani anthu kuti athandizidwe, ndipo kuti anthu athandizidwe zira m'Bible dzina limene Mulungu anatipatsa ndi dzina la Khristu. Limene lolo ndi limene lilofunikira kuti lilembedwe kapena kuti tichedwe anthufe. Chifukwa chake timaonanso ku machitidwe chapter cha 11 verse 26 kuti ophunzira anayamba kutchedwa akhristu. Ndiyeno mpingo wa Khristu suyeneranso kuti ukhale muzina lina kapena chipembedzo sichiyenera kuti chichedwenso muzina lina kapena chikhale muzina lina. Kutanthauza chani? Tilibe ulamuliro wina uliwonse otenga dzina lina lake ndi kuphatika kapena kulemba kapena kutchedwa pa chinthu cha mwini. Chifukwa chiyani? Mwini wa zonse ulamuliro wonse unapasidwa mwa ndani? Mwa Khristu. Ndiye kuti zonse zionera milonja mwa Khristu Yesu. Itaona ndithu kunena kuti dzina ndilofunika mu chipembedzo. Yesu anagula mpingo wake ndi mwazi machitidwe chapter 20 verse 28 chifukwa iye afuna umwini. Ndiye titapeza mpingo lero umene uli ndi kuti mpingo wa Yohane ndiri kuzora uungu wa Yohane liu siwa Yesu koma mpingo wa Yesu makhala ndi dzina la ndani? La Yesu Khristu. Komanso zochitika ngalemonso zimonetsa zoti mpingo ndi ndaniso wa Yesu Khristu. Ndiye kungoona mpingo umene suli ndi dzina la Yesu Khristu lidzoti si mpingo umene Yesu anagula ndi mwazi wake ndi mpingo wina. Dzinalo likuonetsa ndithu kuti awa ndi owukira ngosafuna upanga chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Tiyamikire m'bale wathu makamaka chifukwa chotithandizira paphunziro limene lokudza dzina. Pa tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu kwera 36 komanso nali ndi m'bale wangayi amene amatithandizira pano. Ineyo ndine Yohane M. Kantindi kuchokera boma la Nkhatabe dera la Chintheche. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu pakamusira. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe